Ja läheneme Naissaarele. Seal on sadam. Ja rahvast on nii paha. Terve kali, vaid niismaiselt turiste ka. Täitsa militaarmasinad panevad siin turistidega mööda. Mille sa olen siin kõrval? Metsases on raute ka ja isegi rong päriselt sõidab, et minimaalne hind on 100 eurot. Kui teha eri tellimusel sõita, aga muidugi rong normaalselt käib, siis on 8 eurot pilet. Et kuna Naissaar oli siin sõjaväeliselt tähtis, on olnud militaarselt, siis siin on 40 kilometri jagu kitsarõtmelist lauteed. No siin on näha matkaradade märke ja kaarte. See on siit keskrada, mis siis saare keskele ära pöörab. See peaks olema loodusrada. No mul oli plaan põhja poole edasi massida. Et põhja pool on teine rada, see on militaarrada, kus on siis militaarsed asustuse siis nii-öelda jäänused ja varemed ja siis lõunapool on kultuurirada. Et mul oli selline plaan, et ma ühtegi rada täiesti kindlalt ei järgi, aga natukene puudutan niist siis iga ühte ja teen oma teed. Naissaare looduspark Taani kuninga aia sihtkaitse vöönd. Taaniga on siin Naissaarel tõesti pistmist olnud, aga väga-väga ammu. 14. sajandi esimene pool. Aga Taani kuninga aedetega siin mingit aeda ei olnud, aga siin olevad siis kaljama olnud ja siis mets muidugi hulka õredam, kui üldse mets. Mingi metsik ilmselt oli. Ja siis kaljatati loomi siin ja tähistati siis rahva mingisuguseid üritusi. Aga rahvastatusega on niimoodi, et siin on olnud elanud inimesed, siis on nad siit jälle välja löödud ja siis on nad jälle siia tagasi kolinud, siis on jälle välja löödud niimoodi 4 korda järjest. Nii et püsiasustust siin sellist alalist ei olegi nagu olnud. Et viimane siis see militaarperiood, see lõppes alles, kui Venemäed lahkusid 1991 ja siis sai siia hakata taas elu rajama. Ma kuskil Tallikadest siis seal Naissaare kodulehes lugesin, et praegalt siis mai 2024, et siin olevad siis 30 püsiasukat ja 70 inimest, kes käivad siis kokku nende suvitajatega, suvel elavate inimestega, et siin on paljud inimesed on sedasi, et elavad tegelikult maismaal mandril, aga siis siin on ka saade peal mingisugune talu, mida nad siis vaatamas käivad ja korrastamas ja või on siis suvel. Et tänagi, kui siis nende laevukesega tulin, siis oli selliseid poolkohalike mandri ja siis saade vahelt käivaid inimesi. See ma arvan siis võib olla see Taani kuninga aed, et siin on tõepoolest natukene seda lehtpuid ja metsaalune on niimoodi õde, et saab siin mõnuselt mõllata ja mõrada. Jõuan põhjakülle ehk tagakülle. Ja siis kui Veneväed siit lahkusid 1991, siis olid hooned hävinud ja tänaseks on seal 2 talu, kus kasvatatakse lambaid. Aga no muidugi see põhiatraktsioon siinab poole minnes, eks see olla see majakas. Militaarrada algab siit. Seal puude taga on siis märgitud asukoht nimega kasiino. Et kas tõesti Naissaarel oli ka kasiino mingid vene ofitserid? Eks seda hiljem kasutati ka samuna. Ahaa, no võt, see on siis see kasiinohoone. Ette vaatas varisemisoht. Pirbi ots. Ja kõlab nagu tihe liiklus, et juba on kuulda siit kuskilt mingisuguse massiina müra, mis sealt ta tuleb. Turistid peal. No siin ta on siis majakas. 45 meetrit kõrge. Ja seal otsas koos selle tulukesega või tulukene siis peaks olema 48 meetri kõrgusel. Naissaare on mu tähtis teenäitaja olnud meresõitjatele. Et vasta saalt ei põrkaks, et ikka kõige raja leiaksin Tallinna ja Soome vahepeal.
et Naissaare lõunaservast siis Tallinnasse on ainult mingi 8,5 kilomeetrit ja põhjaotsast Soome on 35 kilomeetrit. Pilet 5 eurot ja saab siia ülesse ka ronida. Ja siin all on mingisugused väike fotonäitus ka ajaloolisest Naissaarest. Hästi kiiresti käin üle. Päeva kohta saab Padis mõnusalt sealt kodulehe pealt lugeda asju. Ja olen siis jõudnud siia ülesse majaka otsa. Siukene ring tee siin. Et seal sees piltidest oli näha kunagi see tagaküla 20. sajandi alguses. See oli päris asustatud. Siin oli isegi pensionaat ja pood ja postkontor ja mingi 400 elanikku võis siin olla. Aha, siis alt need majad siin ümber. Ja see on siis see saade põhiosa. Ma olen siis põhiaotsas ja lõuna poole siit vaade. Siuke ring. Siin on siis näha neid militaarobjekte, mingid pataleid ja värgid. Ja no, siit näha, et nüüd ma olen siis põhjarajal punaste märkidega. Oleme täpselt patarei number 9. Patarei number 10. Tuntud ka kui Suure Peetri patarei. Ma ei tea, kas siin sees kolod on mõistlik või mitte. Korraks piim, mis siin näha on. Aha, siin on isegi tulipundud tulema. Oho! Päris salapärane. Mis kumkud näid siin on? On meil niisugune koht, kus kohe sa saadate ja istada. Äge. Ja tõepoolest, siin saab kohe rohkem kolada. Dr. Lucy, 5 senti. Keegi on siit aknast läbi mõõdnud. Pilt on ma suduseks. Aha, läks selgeks, siin on kohe näitus väljas. Aga no, kuidas siin sees õhk tundub, et tõsiselt niiske ja tõske. Ja kui siin pikemalt platseeruma peaks, siis oleks ilmselt suhteliselt ebameeldiv. Midagi palava ilmaga valli pakub. No siit on näha, milline siis minevikus see Suure Peetri patarei oli. Ja siin on näha, milline on mõeldud tulevik. Oho, päris ägedaks tahetakse teha, ma ei tea, hotell või värk või... Kindlasti turisti atlektsioon. Täna saab veel tasuta käia, aga kui siin untsitakse edasi, siis vaevalt. Neid soid ja sookesi pidavad siin Naissaarel olema oma 30 tükki. 4 on vist suuremad vähekene. Aga igatahes on need Eesti kõige põhjapoolsemad sood. Et ikka täitsa vesine ja suisa ürgne ala, et puud, mis maha kukuvad, et puud siia maha ka jäävad. Mõnes mõttes see, et siin see
militaarvärk oli mitukümmend aastat, et see on seda metsa kaitsnud maha raiumise eest. Aga järgmises tukas on järgmine siukene võimas militaarehitus. Ja siin on kohe siis infokirjad ka näha, et millega on tegemist. Patarei 10B, enne oli 10A, kus ma siis käisin, see on 10B. Oh, mis siin auk. Patarei 10B juures. Ja linnukesed lendavad siin. Nõukogude armee ranna kaitse patarei. Alles saab mingid ilusad käigud ja välgid. Taas. Nüüd jõuan kohe Väris rannale, kus valged luiged ujuvad vees. Igati korralikud liivaluited. Jõudsime punaselt rajalt tagasi lohelisele, ehk siis põhjarajalt keskrajale. Ja siin näitab märk, et Kunila soo ja Kunila mägi. Ja Kunila mägi peaks siis olema saare kõige kõrgem mägi. Ahaha, 27 meetrit peale pinnast. Raudtee, mis kusagil ei vii. Enam ei vii. Tõepoolest, raudtee võrgustiku järgi. Võiks arvata, et siin on päris tihe rongi liiklus. Eks ta kunagi oligi. Vaatamismäärsus nimega Meremiin. Neid siin leidub. Veel paar tükki. Selle tee nimi Kaaldil ongi miini tee, et ei pea just keinus olema ära arvamaks mille pärast. Ka miinid. See on nüüd 40 kilomeetrist raudteedest, siis see jupikene, mis tädiselt ka poistab töökodas. Ja jõuangi tagasi Naissaare sadamaaladele ja päris siin sadama kõrval siis on see long. Ise näha. Ma küll täna teda sõitmas ei näinud. Sinna poole lõuna külla ja randadesse täna ei jõudnudki. Et eks peab ka midagi järgmiseks kodaks jääma.